Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat duduk ba ruai aku. Aaa nyadi ke pagi tu aku ngelalu ke kita lebih agi orang ke baru datai begulai enggau kitai ba Dian Linang Channel tu. Arap ke kita lalu ngentak rumah dia lalu betampung enggau kami ditu ngambi ke kitai tegap rumah kitai enti disukung bala chukup mayuh. Pia ku aku. Nyadi jaku lalu aku nya tadi ngasuh kita ngentak ngambi ke tegap minta kita subscribe meh nya tadi. Ukai ta ninga aja minta tulung enti kita rindu amat rindu ke cherita ke dikenatai ke aku subscribe kita ba ngagai channel aku kedua iti tu. Nyadi siti tu Dian Linang Channel channel nyadi siti da Panggau Pengingat Channel. Nyadi bela bisi cherita dikenatai ke aku. Ba dua iti channel tu. Tang aku enda nemu enda bejanji ni pemayuh iya dalam sehari tang bisi dikenatai ka aku dia. Yah peninga nyadi penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 28. Nyu panjai udah neh. Enda berasai ah. Aku pun enda berasai tu nyu udah tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku nangka Apai Garai iya ke bira. Betengkilun ka Saging laban Saging sigi ngembuan tuju tauka ati ke jai ka munuh iya. Tang benasib maya nya Garai laban ke nemu ari padah ke orang ke nulung iya lalu bisi dia. Siti utai ke ngemai nasib manah ngagai apai Garai nya Liang nya. Saging tu tadi laban iya ngira diri kering tegal nyadi apai garai nya kira alah empa iya. Iya enda lalu ka ngena duko. Enti iya ngena duko tau ka lalu nikau ke sangkuh ngagai liang pelaba aku liang nya mati meh. Nya meh laban iya ngira nya ke alah empa kira ka Bai bibat siko nya dia tap jamah meh sampai mati nya kira iya. Ka dep perinsa iya amat meh nya enti ulih. Nya kebuah enda ngena duko. Tang nasib pama kitai ngereja utai ke jai sekali dua sigi enda kitai temu orang. Nyau ketiga kali keempat kali aaa dia meh kitai temu orang. Nyadi ke sekali tu garai nyudah nemu garai lalu nangkap Saging nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Saging amat tak puchat kelat gamal nya. Laban iya ke nadai nyadang garai nya ke bisi dia. Dikira iya garai nya udah nurun enggau orang begiga. Nya tau tak bisi dia. Dini ati enda tusah meda utai ke nya. Nyadi agi ga jako iya ke disebut iya ngagai apai garai nya tadi ngagai Liang udah dinga garai magang-magang. Nya nadai enu alai minta ampun utai baka nya laban jako iya utai ke dikereja iya udah ditemu garai. Nyadi garai lalu nangkap iya, iya pun nadai daya kitai nemu garai. Ka iya ngelaban mantap garai nya kenu cherita enda menyalah. Garai sigi udah temu enggai telih. Ukai te baka iya nya munsuh ke laban Garai, utai ke dikerari ke sida iya. Alah melaban Garai. Nyah dini bisi jalai iya ngelaban Garai. Nyadi kenu ku cherita, Garai lalu bejako enggau iya. Au, beketo utai ke dikereja deh ngelama tu nunggal. Nadai nyadang ditu tak. Bemunsuh enggau diri seru, enggau diri semenua, diri sebala. Kitai tak begulai kin kitu, ngayau begulai, mindah begulai, begiga begulai enggau kita ngelama tu. Kereja ke berat lempung kitai besaup, semua pengawa kitai betulung. Tang sekali tu, nyau udah pansut but deh. Nyau udah dinga aku empu. Ulah enggau utai ke dikereja dek ngelama tu. Aku enda ngalau dek. Unggal laban dek udah chukup jai. Kada enda bala ke mati ngelama tu dek magang nya utai ke mati enda temu. Anak mit suba ke ke kumbai labuh nya kada enda sigi dibunuh dek deh. Pia deh ko Garai nya bejako enggau Saging kenu ku cherita. Nyadi Saging maya nya nadai nyaut iya seleka dua. Da pelaba ka aku endang sigi ulah dek. Pia deh ko Garai. Niang ayuk suba mati da pelaba ka aku dek munuh nya. Nadai nya orang bukai. Laban nadai munsuh dipeda datai maya nya. Iya tau mati enda temu orang ke munuh. Enti iya munsuh enda patut nadai niki ke rumah. Nadai bekau nadai manjung ngelaban kitai maya nya. Pia deh ko Garai. Nyadi Saging kenu ku cherita seleka enda menyaut laban ati nyudah kelalu takut gamal nyu puchat baka ke nadai darah. Nyadi, tu pengawa dek udah temu. Aku empai munuh dek diatu unggal. Ngambi ke orang bela nemu pengenyai dek. Ulah utai ke udah dikereja dek. Aku munuh dek nganti bala ke bela datai magang begiga ila. Enti aku munuh dek diatu, orang enda pechaya ke utai penyalah ke udah digaga dek. Nyadi aku ka madah ngagai semua orang ngambi orang nya nemu magang utai ke dikereja dek. Pia deh ko Garai bejako enggau Saging tadi. Saging seleka enda menimal. Nyadi Garai lalu nanchang jari iya. Tanchang jari pelawik ke belakang nya diring bai pulai. Nyadi kenu ko cherita. Laban jari iya udah ditanchang, apai garai nya dulu pulai ke sida iya. Bejalai deh sama meh nya pulai ari endur ke bira ukai nya bangat jauh ari rumah deh. Sama dia nyadi apai garai dulu udah nya Saging, saging udah nadai daya jari iya udah ditanchang garai. Garai lalu megai uwi megai utai ke kena nanchang nemu nya uwi nemu nya nama nadai padah ke ba tu. Kena nanchang saging tai diring pulai ke rumah. Nyadi maya sida ke pulai ke rumah tak enda nyamai garai tu nyi nyium utai tak bisi bau tai. Nama dek tu tak bau tai pia deko garai. Bejaku enggau Saging, kada enda tebira ditu deh. Nadai endal ga pemerani deh. Nyau tebira deh pia. Pia deh ko. Garai tadi deh bejaku enggau Saging laban Saging nya ke betangkan dulu ria deh. Nyadi Saging bekeni ku jaku Garai nya enda nyaut diatu. Nyau udah chukup takut. Nyau getar-getar nya dia. Nyadi nya ke puas-puas meda nya siko nya ke nyu majak nyium bau tai garai nya. Dia meh sida ngetu. Anang guai apai, anang guai dulu. Nama mensia bau tai. Legi tedebai ke rumah nyemuk tai kitai di rumah din. Pia deh ko. Garai bejaku enggau apai iya. Empai ngasuh apai iya meresa siko nya dulu. Peresa, peresa. Nadai ga. Saging nya tebira. Nya kepuas-puas meresa seduai betilik siko nya jari nasib jari ditanchang. Uji enti jari enda ditanchang benung kitai nilik enda pedih kitai. Nyadi garai sigi temu enda enda ulih iya tang apai iya ulih iya enti jari enda ditanchang. Nya seduai ke bekenya laban jari siko ditanchang nyadi utai ke kena megai nanchang tadi pun pelawik belakang dipegai garai enda dileka ke nya. Nyadi kepuas-puas seduai bekenya. Dia megarai tadi tang ngelih meh apai iya. Sium tebau tai burit apai iya. Apo dek tadi apai tebira dek pia. Ih. Anang mayuh jaku. Angat. Da dek laban saging nya meh empai besengkilo ku tadi. Nya ke kini bisi sium dek. Pia dek ko. Apai tudah garai liang tadi. Apo pia. Au enda meri peluang ngagai dek besengkilo dulu ga saging tu tadi amat jai neh. Nadai ngawa apai. Diatu ari iya. Tang tu iya udah dipegai tua. Udah tu ila ari kitai serumah. Sida serumah penenggau ditu ila pia deh ko. Nya kenu ko cherita. Maya nya debai seduai pulai ke rumah. Datai di rumah ke engka orang ke bisi di rumah nya tekenyit. Meda garai tak ngemai saging jari enggau detanchang niki ke rumah. Nyadi kenu ku cherita datai di rumah ukai semina jari aja detanchang garai. Kaki pen detanchang garai tang enda rapit nal enda beri enda desapit ke amat. Kira enti rasuh bediri iya ulih bediri kira baka nya tang enti nyebut jaku ka lari nadai jalai. Laban jari udah tanchang pelawik ke belakang. Nyadi maya nya kenu ku cherita, Garai lalu becherita enggau sida serumah iya dia. Naka meh pemalu tudah Saging nya ninga cherita ke tusi Garai. Laban Garai nusi ke sida iya dia. Kenu ko cherita, Saging nya empu ninga dia bisi dia. Nyadi Saging. Mayuh meh orang ke nanya Saging dia. Iya nadai nyaut laban utai ke dikereja iya endang amat. Nyadi bala anak mit ke ba rumah nya kenu ku cherita nyu nyu begedi mati meda Saging bisi ke nyipak nyipak mansa iya. Nya empa penggai orang meda diatu. Nyadi kenu ku cherita sida iya nganti orang nya ke pulai begiga sida iya nadai. Endang sigi diperinsa sida iya Saging nya. Tang sida iya enda munuh. Kenu ku cherita iya mari panas tengah hari jembi, iya meka luput baru narit nya Saging nya keruai. Iya meh malam bekenya ka jari ditanchang kaki ditanchang awak ke empa nyamuk. Iya meh nyau udah umbas iya ditarit ga keruai udah nya. Nya, tang jari enggau kaki sigi enda dibuka. Nyadi maya makai bisi meh orang meri nyape nya makai. Enggai ke mati, kenu ku cherita. Nyadi saging maya nya enti iya ulih munuh diri da pelaba ka aku angka ka iya munuh diri. Ari iya ke temu orang malu ku iya. Tauka enti iya sempat bisi peluang ngelaban sigi laban iya magang. Garai enda ulih tentu orang bukai ke ulih iya. Tang meh garai nya nyaga iya amat sekali tu. Enggai ke lepas. Nyadi nyu ke puas-puas bisi nyu beminggu mudah. Saging nya ke dep perinsa sida iya bekenya. Iya mari panas jembi. Orang ke begiga pan lalu datai. Nyadi sida ke deleka kitai eh sida tu ke nangkap saging ke derumah. Kitai nyengunang sida ke begiga suba deh. Lama sida iya nganti. Nganti saging ke iya nganti ke nyau nyamai isi baru enggau sida nitih ke sida pia ku janji iya suba. Tang da enti sida nadai sampai sida iya pulai saging nadai nitih ke sida iya. Nyadi garai sigi enda sida nyadang garai nya nikal baru laban garai endang udah madah ke sida iya mimpi sigi enda manah. Ari nya garai tu pulai tadi. Nyadi nama deh sida iya pulai begiga pen bulih enda lebu sida tu begiga kenu ku cherita deh bulih sida tu begiga. Nyadi maya nya laban bala sida ke begiga nya tadi begulai enggau orang ke ba rumah Sudin enggau rumah Belabong nya begulai sida tu kenu ku cherita. Utai ke ulih sida begiga orang tu endang chukup manah ati. Sida tu begulai suba enda da bagi tanah takut ke orang kena tegal enti bagi tanah enda tebai ke ungkup dirempu laban utai tu mayuh. Nyadi utai nya debai sida iya ngagai rumah sida Sudin din. Din sida bagi pia kenu ko. Nya nama deh datai sida din utai nya lalu tugung sida ba. Tengah laman, enda ga sida nya mai niki ke rumah. Tugung ba tengah laman, udah nya baru sida iya bebagi ke utai nya dia. Nyadi kenu ko cherita, sida ke derumah dia udah dipesan garai, empa enda dasuh garai madah ke cherita ngagai sida ke begiga nya, nganti pengawa nya udah nyamai nya udah selesai sida ke bebagi ke utai aaa nya baru becherita ke utai ke pekenya. Pia ko. Baka ke nadai utai nyadi. Maya sida ke bebagi ke utai nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya apai Saging nya pan bisi enggau orang bebagi ke utai dia. Enda nemu apai Saging tu. Saging nya udah ditangkap Garai laban nya enda dep cherita ngagai rumah sida kin nadai dep padah. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya bebagi ke utai ba tengah laman dia. Saging nya tadi maya sida iya ke bebagi ke utai dia udah orang ke nemu orang ke begiga datai lalu delalai ke garai ke pelabuh kin. Orang bukai endang sigi udah dipesan magang. Nyadi kenu ko cherita maya sida bebagi ke utai nya orang merening apai ga apai Saging nya. Lain pendiau gaya sida iya. Bala sida serumah nya dia. Tang taja pan lain. Sida iya nadai nyebut jaku tauka nadai nusi utai nama-nama ngagai sida ngagai apai nama nya apai Saging nya. Udah tembu semua utai da bagi kenu ku cherita udah nya sida iya ba ka berengkah ngemai ungkup derempu pulai ngagai rumah diri laban orang ke ba rumah belabong tadi dia bagi ngetu dia nyadi garai lalu bejaku nyadi minta ampun ku ngagai kita laban ke enda ulih enggau kita begiga ari nya. Ukai aku enggai enggau kita begiga nya meh laban mimpi ke enda manah. Aku tu nikal baru kemari. Enti enda pia enda aku ngeleka kita tauka ngelak kita kediri aja ngereja pengawa ke baka nya. Laban nya endang patut kereja begulai kereja bekunsi utai baka nya. Pia ko Garai. Nyadi utai ke ka dipesan aku ngagai semua bala kitai ke bisi ditu ngambika kitai tu. Nemu utai ke ka disebut ka dikerandau ka aku sekali tu. Udah tu legi aku minta bala kita ni pengelantang enti kita enggai lemai tu lemai pegila aku ngeletak sekali engka kita tu agi lelak. Lemai pegila semua bala kita serumah ari rumah Belabong nya kita dia dipinta aku datai. Ngagai aku kitu magang-magang laban bisi utai ka dikerandau ka aku enggau kita. Pia deh ko garai nya. Nyadi pia mega orang ke rumah buli ka dipadah ke magang-magang. Pia deh ko. Ngambi ka kitai tu terang agi ninga tauka nemu utai ka dipadah ka aku ngagai semua bala kitai ke genturung pendiau ditu. Pia deh ko Garai bejako enggau sida iya. Nyadi sida iya, au betul meh nya enti bisi utai deka padah nya sigi utai da enti kami nya Igat, Unggal. Pia meh ko bala sida iya. Manah pengawa nya. Kada enda ka ngemai kitai ngayau deh Garai tu. Iya mah orang ke kering berani tegal baka nya deh. Nadai pengawa bukai utai ke bangat berat ka dipadah ga begempung begulai bala mayuh ke tu. Enti enda ka ngemai ngayau. Pia deh ku sida iya. Tu baru iya. Enti unggal garai tu ngemai kitai ngayau baru. Bisi baru tu ila nambah baru utai kuliah. Pia deh ku bala sekeda iya dia. Nya nama deh kenu ku cherita orang ke rumah belabong nya laban ke bisi enggau sida begiga. Nadai ibuh dipadah ke agi. Nyadi orang ke rumah buli uhh nya ke dipadah sida ngasuh datai hari siti pia. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida ke bepadah orang pa amat datai magang kia. Udah meh orang ke datai magang kia nyadi utai ke nyadi ba rumah sida belabong din. Apai enggau indai Saging. Alit ne ati. Nyadi tu aum ke beguna amat, aum ke besai ka debai garai. Kati ku Saging tu nadai ditu. Pia deh ko iya. Nyadi sida serumah bukai penanya kini ke penunga Saging. Kada enda garai ngemai ngayau deh. Iya orang ke dikerap kitai ditu, iya ke nadai enggau. Anang-anang Saging tu nyu nyumpit nyu bemalam ngelama nya ba tanah. Tau ke Saging tu bisi ngelelang kediri ngagai menua bukai. Pia deh ku apai enggau indai iya. Nyadi enti nitih ke iya patut bisi ditu maya tu. Pia deh ku apai enggau indai enda nemu apai enggau indai Saging tadi. Nyadi apai Saging kenu ku cherita tu ditu. Laban ari pun sida tu nadai nyebut. Aku datai ba tusun tu baru bisi tepeda ke nya. Sida nyebut nama apai Saging tu Empulo. Nyadi indai Saging tu Runin kenu ko ba tu. Nyadi baru ba tusun ke 27 pansut nama apai enggau indai iya. Laban ngelama tu laban sida nya ukai orang ke ngempu cherita deh. Nya sida enda enda tesebut ke nya ko nya. Nyadi taja baka nya, taja Saging nya nadai dia, apai enggau indai Saging datai enggau ngulu aum ke dibai garai tu laban enggai enda nemu. Nyadi pia mega bala anak biak deh tesau Saging magang enda ngira umur sapa ke ulih datai, datai aja. Pia meh. Nyadi sida ke bepadah ngagai rumah buli pen baka nya. Sapa ke ulih datai, datai aja. Nya kenu ku cherita nyau penuh rumah sida Sudin nya laban nyau baka pengabang ah. Pemayuh orang ke datai kia kenu ku cherita. Nyadi maya nya udah orang serebak datai magang dia garai lalu bejako. Nyadi meri selamat lemai ngagai semua bala kitai ke udah ulih ngenatai kerimpu kitu. Selamat lemai mega ngagai bala ke tuai tuai bilik bala nembiak ke udah meri diri meri peluang datai ngagai aum ngagai randau utai ka dipadah ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi. Utai tu asai aku amat beguna amat ba ba kitai ke ditu. Laban pengawa tu enti enda diputar enggau jampat iya tau nal ngerusak kitai ba menua tu. Ari nya aku tu tadi enggai enda enggau jampat mutar ke utai tu. Enti nitih penemu aku tak datai kita begiga kemari tang aku kasih kita ke. Nyau udah lelak aku ulih ngasai ke nya. Ari nya aku meri kita peluang sehari tu. Nemu meh aku kita ke agi lelak deh. Ukai nyamai begiga sebelah kampung. Pia deh ko Garai. Tang kati ko enggau utai tu enggai enda diputar enggau jampat. Nama utai nya deh unggal? Ngemai ke beitu ngayau. Ooh nadai nyadi ke penanggul nya unggal enti ngemai ngayau kini ke bai deh. Pia deh ko. Nyadi pia mega bala sida Seliman sida Minggang. Au nadai nya nyadi ke penanggul deh. Pia deh ko sida dia. Bejako tuai rumah Belabong. Kasih meh. Igat Saging enti tu. Enti Igat Garai tu ngemai ngayau enda nemu rita kitai. Pia deh ku sida dia. Amat ga. Kini ke Saging tu tau bejalai enda bepadah. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Garai tu ninga sida ke nyebut-nyebut kasih ke Saging enda bepadah. Enda nemu cherita. Nyu mindah maya aum ke besai dibai Garai begitu. Tu sigi aum ngemai. Ngayau tu pia deh ku sida. Dia meh garai lalu bejaku baru. Nyadi anang tekenyit kita ninga utai ka dipadah ka aku tu meda utai ke nyadi ngelama tu. Pia deh ku garai tadi. Nyadi kita nganti ditu dulu duduk enda lama aku ka bejalai ke. Pelabuh ka mekin bisi utai ka dambi aku nya ke batang utai ka dikaum aku enggau kita. Pia deh ko Garai. Nyo nyu betelengap sida iya apu kada enda nemu pengaruh Garai tu deh. Bisi utai ka dambi din. Pia deh ko sida iya. Ari nya Garai lalu bejalai ke pelabuh. Enggai ngasuh apai ngambi kin enggai ke siko tang ngelingkang. Nya. Apai nya tadi ke dia enda munyi. Mua apai nya tadi tak enda entu. Lantang meda peda sida iya. Nyadi. Garai lalu bejalai ke pelabuh sida kin. Datai din iya lalu ngiring Saging nya bejalai ke ruai nengah bilik sida iya. Nyadi pansut meh ari bilik tadi dia meh sida iya meda Saging tak ngiring Garai. Eh Saging Garai tak ngiring Saging. Ditanchang enggau tali ari belakang kaki ditanchang iya baka nya tang semina ulih nyingkang lubah-lubah baka nya enda ulih nyingkang enda. Pansut iya keruai da murang lalu amat tak betelengap ah. Meda utai ke nyadi nya. Laban nadai ne sadang utai ke baka nya. Kenu ko cherita. Nya. Semua sida dia tak nadai ulih mansut ke jaku. Lebih agi orang ke ari rumah Belabong. Nyadi kenu ko cherita apai Saging nya empu seduai iya indai iya apai enggau indai Saging. Meda utai ke nyadi baka nya. Nyu ka luput. Nyu ngai nyadi tarit seput asai iya. Nyu tingkap apai apai Saging tadi empulo pia mega indai Saging laban nemu reti pama Saging nya ditanchang pia sigi bisi ulah gaga Saging. Pia malu meh nya tadi. Iya udah ngeleda ari ka luput malu meda anak diri empu tanchang orang. Tentu tu bisi hal ke besai digaga iya tu. Pia deh ko. Nyo nama deh udah sida betelengap merening saging merening garai ke ngemai saging nya kia ngena nyu ditanchang deh dia megarai lalu bejaku baru. Nyadi tu utai ka dipadah aku ngagai kita. Pia deh ko. Garai bejaku enggau bala sida dia. Ngambi kita ke bela nemu, bela meda. Nya aku enggai enda madahka engka kitai ke bisi ba genturung pendiau tu ditu. Nyadi enti ditusi aku tauka disebut aku baka nya aja. Enda kita pechaya. Nyadi pia mega enti iya tu tak dibunuh aku suba. Kumbai kita aku salah. Tang tu aku enda munuh iya laban ngambi kita bela nemu lak ke iya empu nyaut ngaku ba mua kita. Baru kita nemu utai ke dikereja iya sekumang ke begulai enggau kitai ditu ngelama tu. Pia deh ko Garai nya tadi bejako. Nai nama deh Igat sebut dia. Ka nemu utai ke dikereja iya nyamai ga udah nemu. Pia deh ko sida dia nyu enda sabar. Kenu ko cherita. Nyadi apai enggau indai Saging nya tadi kenu ko cherita udah ninga Saging nya ke nyebut udah ninga garai nya nyebut utai ke baka nya ka madah ke. Besai amat meh penyalah anak iya nya pia deh ko sampai garai nya ka munuh iya. Tang sida bela enda nemu nama penyalah nya. Nyadi garai tu tadi lalu empai nyebut nya laban apai enggau indai iya nyu tekenyit ati ninga garai nya nyebut penyalah Saging sekumang ke begulai enggau sida iya dia besai amat deh. Nyadi. Nya baru apai enggau indai iya lalu luput ah. Luput amat sekali tu. Sida iya nyau ngidupka apai enggau indai Saging nya. Nya meda seduai nya luput. Laban penyalah tudah Saging empai temu empai disebut garai. Nguma endar ga apai enggau indai nya luput. Sida dia nyu begau. Kenu ko cherita maya nya orang ke bambi ke ai semua nanyah ke iya laban apai enggau indai nya taja pan anak seduai nya ditemu bisi penyalah disebut garai apai enggau indai nya nadai salah nya. Nadai ngachau garai tu enda pedih ati ngagai apai enggau indai nya. Tang enti apai enggau indai nya keran ka ngari ke anak nya. Kati ko enggau kira udah baum sida menyanak nya ka ngereja utai kena manah pia deh ko runding garai. Tang garai enda ngambi ati ngagai apai enggau indai iya saga agi dua iko nya empai enda ngari ke anak iya ke salah. Tang tu kitai meda apai enggau indai iya luput. Wah sida ngidup ke nya. Nyadi garai tu tadi lalu empai tesebut penyalah. Saging tu laban sida nyu begau ngidup ke nya keluput. Kenu ku cherita agi ditanchang meh Saging nya tadi. Enggai ga garai ngeleka ke ni nemu enti buka tanchang iya ngelari kediri iya. Gerinti nya udah gerinti ngelari kediri laban penyalah iya empu chukup besai deh. Nyadi maya nya kenu ku cherita Saging penyuh puchat kelat gamal enda nemu utai ka nadai bejako. Bisi meh orang bukai nya beterangap deh laban ka nemu penyalah tudah Saging nya. Amat lubah enda ga garai tu nyebut deh. Bet nyu beterangap ka ka nanya iya ke nanya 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 garai nama utai ke kereja dek pia dek ko sida nanya Saging dek nama utai ke udah digaga dek ditu kebuah dek ke nyu sampai dek tanchang baka nya enti penyalah dek mit enda patut garai ka ngaga orang baka nya nadai kala ngereja utai enda menuku utai sengapa unggal garai igat garai nya pia dek ko orang. Tu sigi besai pengawa ke kereja ditu. Pia deh ko. Bekeni ko sida iya nanya. Enda meh saging nya ka nyaut sida iya. Nya. Angka nya nganti garai empu ke nyebut meh. Kenu ko cherita. Nyadi bendar meh sida nya tadi deh nukik tudah saging nya. Nganti orang ke ngidup ke apai enggau indai saging. Kenu ko cherita sida ke bukai nya nukik. Tang deh tukik sida iya enda meh saging nya mechah ke mulut iya. Nyamai agi pechah perut ari pechah mulut pia deh ko ati iya din. Nyadi lalu enda temu utai nya tadi jam kitai ke nyedulu temu kitai. Peninga cherita garai ba tusun ke 28 leka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru pegila enti aku bisi hari pegila au. Nyadi sehari tu mak tengah hari agi nadai aku nyau ngabas bala kerabat kin baru. Ngena peluang ke pagi tu laban pagi tu bini ku nyau enggau orang ba herb life dia da exercise dia uhh nya aku bisi peluang mimit pagi tu. Nyadi kena aku ngujung ke jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat. kitai semua. Nya aja pesan ari aku, sampi ari aku ngarap ke kita mujur semua pengawa mega. Terima kasih peninga.